Maya paabak po kay Kaingon brothers and sisters. Yabi tala po kini sa ding makatuki parang karelang kaya duwanan. Kapasalamatan ng Susana Cruz, Cherilyn Navarro and family, Celine and Leon Watson, Jane and Sharon Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Mariel Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Dan Aison and family, Rosa Canlas and family, Marina Sison and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Nelly Santos and family, Jefferson Santos and family, Mindan Manalo Garcia and family, Neurogel Garcia, Vicente and Priscilla Marquez, Sandy and Ed Basilio, Ronald and Jamie Pino, May Sunido and family, Glenn Sunido, Emer and Lydia Paras, Agnes Malyari, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Gabriel Lopez, Dario Abawag, Ian, Allen Constantino, Elena Loterte and family, Enrique Evangelista and family, Mr. and Mrs. Jerry Sanggalang and family, Jerlyn Sanggalang, Joy Guevara, Joshua Kasupanan, Ramon Yumul and family, Mac Peña, Amelia, Alvin and family, Arlene Basilio and family, Manalo and family. Para king Aldo Kebaita ng Scarlett Torres Smith, E.G. Manarang, Amy Rose Gutierrez. Para king kapag nasanang Josephina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Madit, Aileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Ilin de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Ms. Alfredo Salazar and family, Manolo and Perlita Lopez and family, Joan Marti and Maribeth Lopez, Maria Nazareth Lopez, Letisa Basilio, Yu Chingbian, Yolanda Yu, Michael Ian Badjola, Badjola family, Maria Carla Badjola, Joan Santos, Janet Zainay Sison, Teresa Sison, Maria Dolores Sison and family, Aurora Donca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Mr. and Mrs. Benny Tolentino and family, Analia Bunay, Annalisa Gomez, Zeus Gomez, Erlinda Gandola, Kelby Gandola, Kerson Gandola, Luz Pineda, Erin May Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Tanueco Enriquez and family, Rogie Enriquez, Kay Endo, Rowena Nano, Mary Ann Punsalan, John Carlo Alberto, Bino Orsilia, Raymond Arcilia and family, Joray Franco and family. Complete and speedy recovery of Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Elmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Glenda Cerdeñola, Ronald Paruli, Edith Asison, Jesus Maghuyop, Gloria Dave Capuno, Josian Ian, Paul Mangiliman, Reynaldo De Jesus, Agatha Aquino, Joel Pineda, Erlindo Ocampo, Lady Cineri de Leon, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Selenia Loterte, Nestor Loterte, Iluminada Giao, Arcadia Aison, Roman Giao Jr., Sunny Madit, Elsa Limhoco, G.B. Jun, Dr. Conrad and Amelita Baliser, Jed Galura, Jobelito Bautista, Gloria Llantada. Pangditala po ding kaladwadari, Raymond Earl Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Bernardo Garcia, Sister Amelia Sarmiento, OP,
Alejandro Pintin, Lucila Pintin, Felicitas Valle, Estelitos Valle, Rosendo de las Alas, Roel de las Alas, Gregoria Hernandez, Arlene Bunyag, Edwin de Ramos, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sandy Pinca, Vicky Manalili, Lucy Pineda, Mercy Pineda, Elenita Pineda, Roscha Pineda, Herman Pineda, Corazon Pineda, Ricardo Castillo, Rufino Santos, Anastasio and Loretta Macabali, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Newtok, Patrick Jonas de Guzman, Enrique Mandap, Caroline Romero, Carlin Romero, Antonio Manlapas, Esperanza Manlapas, Anita Manlapas, Consolacion Perez, Gonzalo Perez, Lutgardo Sanggalam, Maria Ofelia Rivera, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Jeff Katakutan, Wainer Nepomuceno, Violi Cruz, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanhueco, Adonis Galang, Angel and Ines Tanhueco, Benjamin Francisco, Lowella Castro, Gabriel Coronel, Juan Nicolas, Constancia Nicolas, Bong Dungka, Emilio Dungka, Antonio Dungka, Elisa Cortez, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Brigido Cortez Sr., Edita Punzalan, Gabriel Coronel, Jesus Duterte, Ponciano Evangelista, Rosemary Pineda, Ram Evangelista, Res Vincent de Castro, Ireneo Montemayor, Raymond Montemayor, Juanita Antonio, Bienvenido Antonio, Emmanuel Antonio, Dominic Antonio, Edwin Canlas, Arnulfo Canlas, Ernesto Canlas, Rustica Canlas, Rita Doble, Jobito Cagimbal, Nerissa Sikat, Fernando Sikat, Elena Manyalak, Laurentino Navarro Jr. and Sr., Juana Navarro, Glicerio Navarro, at ding maldang kaladua mga ilang kimpakalulo ng Ginoo. Imam sa tamo po, Reverend Father Jonathan Bartolome. King lagyo na ning ipang po ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo. At keka, antimurin. Uling nga meging sapat ing lugod tamo king Ginong Jesus at karing paratang tao, adwan tami kapatawaran ning Diyos bata maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo. Ginong Jesus, babangon mo kami king bayong biye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, patawaran mo rin kaya kaming kasalanan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, pakanan mo kami king kaya kang katawan at daya. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayan tutu pakalulwa nakatamot king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idana nakatangan sana king biye alananga. Amen. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king matas sa banwa, kapayapa, kaning tao,
karing taong kayang kalukuran. Pupuryan, kaparangalan, kapaligayan, dakat sa sambanda ka. Pupuryan, kaparangalan, kapaligayan, dakat sa sambanda ka. Karing taong kayang kalukuran. Pupuryan, kaparangalan, kapaligayan, dakat sa sambanda ka. Pupuryan, kaparangalan, kapaligayan, dakat sa sambanda ka. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king matas sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king matas sa banwa. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, magtamasa kami, karing kalam ning lugod at tinggap ming sisibol, king puso ng Jesus, akyakang anak. Ibuklat mo saring puso mi, ban makapakirake kami king kayang biye, at isundo mo kesa ng panwanan, king kayang lugod. Itinganadwan mi king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibiye at magari, kang bemo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Ako ing Ginong Diyos, sasabyan ko kaya kayo, king ako ing lumingap karing tupa ko at ingatan kula. Noong makanano lang panintunan ning pastol, ding tupang misalbag, at kaybat tipuna nala, makanyan mo naman ing kanakong daptan. Kuwanan kula ring yayaliwang lugal, nung nula mi kalat, kaniting aldo, ning dulong at kasiran. Ilako kula karing bansada, ring daywan. Tipunan kulang miyabe-yabe, at ibalik kula king sarili rang bansa. Tayran kulang magbalik karing bundok at karing batis na ning Israel, at idala kula karing pastulan ang mga labong. Paintulutan kulang manyibasib king sagiwang dikut, karing bundok at kapatagan, at karing sablang malabong, api pagpastulan ning bansang Israel. Ako mismo, ing maging pastulda, ring kanakong tupa, at panintun kulang lugal, api pagpainawanda. Ako, ing Ginong Diyos, ing magsalita. Panintunan kula retang mebating, ibalik kula retang melili. Uluan kula ring sugat, at pakayapan kula retang ating sakit. Dapat paten kula retang mataba at masikan. Uling ako, metong kong pastul, adarapat, ketang matulid. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ing Ginoo yung pastul ko, nano pa ing kailangan ko. In ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Ginoo yung pastul ko, nano pang kailangan ko. King di ko tamalabong, karina ko papagpainawan, at king makapasnoda naman, karin ko daralan. Pagkaluba na akong bayong sikanan. In ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Tatayrana ako king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangako. Agyang karing libis, ama panganib, karin ko dumalan. Ako nunumano balang, uling ikaing kakong katambayan.
ing pamarugmot tukod, ilang kako, babye si kanlub. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Misadya kang pamangan arapan ko, king mismong akakit da, weng kasalang ko. Buntok ko king laro, kaya yang lalanyan. Tula ko, makanyan-kanyan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pawang ingkayapan at lugod, ilang mintabe kanako. Kabang mabiye ko, at king balening gino, manuknangan ko. King kapilan paman. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, kareng tao, Roma. Tiktog na ning Diyos ing keyang lugod, kareng puso tamo, king kapamilatana, ning Espiritu Santo, apag kalub na ning Diyos kaya katamo. Uling kanitang kasalukuyan tamong alang akarapat, king panahon at tilduning Diyos, meteya i Kristo, para kareng taong makasalanan. Mayan king ninuman, ing pay mateya, alang-alang mo king metong at taong makatuliran. Mekad, para king metong at taong mayap, ating bisang pay subo, ang king kamatayan. Dapat meteya i Kristo, para kaya katamo, kanitang makasalanan tamo pa. At iti patunayan na king kaluguran na katamo ning Diyos. Antina ning ngeni milapit ta na king Diyos, king kapamilatan ning kamatayan ng Kristo. Kasi lalo tamong asisiguro, king niya ilinigtas na katamo, king kasbo ning Diyos. Kanitang milabas, meging kasalang nakatamo ning Diyos. Dapat milipat tamo kaya, king kapamilatan, ning kamatayan, ning kayang anak. Ngening metanggap ta na king Diyos, lalo tamong ayasahan, ing miligtas king kapamilatan, na ning biyanang Kristo. Aliwa mo yan, magsaya tamo king Diyos, king kapamilatan ning ginutamong Heso Kristo, uling kapamilatana, meging kakaluguran na katamo ning Diyos. Ing amano ning Gino. Salamat kin Diyos, parangalan tayo po ing mayap a balita. Ako ing maya papastol, nga naning Gino, balo ko la ring tupa ko, at dingka ko, balo rako. Manatili akya kayo. At keka ang timurin, Pamamasa aking maya pabalita at pangkang San Lucas. ligaya keka o Gino. Selita ning Jesus iting talimhaga karing pariseyo at karing eskriba.
Ono mong ing metong kaya kayo at inyang dinalan at tupa at kebatingan niyang metong kareti, naning daptana. Lakwana la ring siya mapulot siyam king pastulan at panintunane ing mewala hanggang ene akit. At nung akit na ne, masaya neng pusanan karing pagona at iuline. Kay ba't kumbira na langan ding kakaluguran na at kasiping bale. Sabihan na karela, matula kong tutuuling ikit king tupa kong mebating. Munta kayo, Kenny, magsaya tabo. Sasabihan ko kaya kayo king, makanyan mo naman mi kamay gitak kasayahan, karin banwa, ulining makasalanan na sisisit paing gulot, karing kayang kasalanan, kesa karing siya mapulot siyam, abanal, ae kailangan sumisi. Ing mayap ng balita ni kakatam kaligtasan. Kapurihan ka, O Kristo. Mayapabak po kaya kayo nga. Kamusta na po? Ngayon po'y kapistahan ng Sagradong Puso ni Jesus. Kapag puso ang pinag-uusapan, hindi malayo na maalala natin ang ating love life. Ayan. Yung mga napasmile dyan, obvious, meron kayong love life. Pero yung mga walang love life dyan, alam ko na kapag pumupunta kayo dito sa Apo Mamakalulu Shrine, kasama sa dasal ninyo ang magkajowa. Pero, wag lang puro dasal. Samahan ninyo ng kandila. Magsindi kayo ng kandila para mas effective. Di ba mayroong color coding? Para sa mga may asawa, magsindi kayo ng pulang kandila para lalong tumindi ang inyong pagmamahalan. Para sa mga balo o byuda, magsindi kayo ng asul na kandila para dumating ang bagong love life. Para doon sa mga mag-boyfriend, girlfriend pa lang, magsindi kayo ng pink na kandila para manatili ang romance at affection. Para sa matagal ng naghihintay, matagal ng single, magsindi kayo ng katol para hindi kayo lamukin sa kakahintay. Pero yung tumandang binata at dalaga dyan, magsindi kayo ng dinamita. No? Ano, aasa pa ba kayo? Pero joke lang, no? Umasa kayo. Ayan. Yung iba kasi sa tagal ng kakahintay, naiinip na, nawawala na ang pag-asa. Pero yung iba, nagiging bitter na sila. Bakit? Kasi bit nila yung kabiguan sa puso nila. Yung iba kasi, napakatindi nung naranasan nilang pagkabigo. Kaya ang tendency, nagsasara ng puso. Ang tawag doon ay saradong puso. Kasi patyendas dakal tambenasan kabigwan at ni papako tamo kitang experience ita, milalako kagana king die. Masisira ka dub. May kad magdesisyon ka na hindi na ako iibig pang muli. Putang may reject ka. Itang nakasakit mag-move on. Tutu. At niya pong maragula epekto in rejection, in kabigwan. Pwede kang ma-depress. Yung darating yung punto na parang wala nang dahilan para mabuhay ka pa. Kabisang talakad, kabisang lumwal, kabisang magobra. Nung mo balong dalan, inggawan mo, protektan ming ing puso mo, kapamilatan ing pamanyarak kaniti. Yung consequence naman nun, dahil bitter ka, yung gustong magmahal sa'yo, pagdududahan mo. Maski mayap ing intention da, pamarawkan mo la. Nakabisang magtiwala, uling kabisang manasakit pasibayo. Pero yung apanyaya dito, muling buksan ang puso. Ing makabuklat na puso, apining sagradong puso. Lawin niya po yung Sacred Heart of Jesus. Di ba? Makalwal yung puso na. Maka-expose siya. Delikado po ito. Masaguli kang manasakit. Pero makanya rin tunay lulugod. Potang sumagi na nitang apamadan sakit dala, in the name of love, lugod la pamurin. Potapungkot nanda kayo, pa-define niya po in love. What is love? Nano po yung usual pakibat? What is love? Love is, ito po yung number 1, love is blind.
Pero tutuya po ita, love is blind. Buri ng sabyan, bulagya ing lugod, ketang kapintasan ning kayang palsintan. Labi niyo po, ot liguran na lang ng Diyos, ding mga siyas abuntok. Ot sinuywa na la, ring makasalanan. Ot bekyabaya na la, ring mapaminto. Ot pekikaluguran na la, detang ligad mo naman kaya. Sipling mo yung pakibat, uling malugod ya. Uling malugod ya. Ali uling kalugod-lugod la, retang taong mebanggit. Ing-ausan kanita, ing-aus kanita, unconditional love. Mas kinano pang gawan tamo, basta luguran na kataning apong Gino. Ita mo kasi, ita mong tao, masyado tamong dakal kondisyon. Nung maging mapaminto ka, kana ako, luguran da ka. Nung gawan mo yung buri ko, pakyabayan da ka. Nung suyuan mo ko, magkasundo ka ta. Ito yung lugod ng pusong tao. Pero yung lugod ng pusong Diyos, sintang bayong tao at dalaga, nune bulag alugod. Kalupanan ng lugod ng tengari, king anak abingot. Agyang mabalingla, mabangi, maski pagagala, malikot, maski metong lang pigasusan, luguran ng pengari, ing anak na. Ing sagradong puso, makabuklat siya para kareng lalapit. Ning lalapit la po ring masakit, eno ikip ning ginuta mo bilang perwisyo. Miniraling pusong mapaglunos, tipak no ring gabat na karela, man ulwana la. Nang linapit la ring makasalanan, king ginuta mo, eno ikip bilang abala. Miniraling pusong mapanupaya, petawara na la, karing pamagkulang da. Nang linapit la ring anak, ang mga latiking ginuta mo, eno ikip bilang istorbo. Miniraling pusong malugod, kinawal nila at benedisyon nila. Makanitaya po, ing sagradong puso na ning ginutamong Jesus, mamili, pati makasalanan, kayang pekyabayan. Manikal lulugod. Maski pila ng beses panasakitan, nakatalakwan. Mamili nune manatiliya. Kalupa tambo, pati sinawa na katambo, manintong tamong aliwa. Kwento. Minsan po sa may tindahan, may dumating, sabi, pabili nga po, yung electric fan. Anong klase? Yung steady lang, yung hindi palingon-lingon, katulad ng jowa ko. Tapos, pabili nga po, chewing gum. Anong klase? Yung palating sweet. Hindi katulad ng jowa ko, umpisa lang siya sweet. Pabili nga po, kape. Anong klase? Yung matapang, yung kaya kong paglaban, hindi katulad ng jowa ko. Pabili nga po, pain reliever. Ilan? Isa lang. Kasi sa aming dalawa, ako lang ang nasaktan. Daramdaman tala po rin, Pero, yung ginuta mo, parating panasakitan tamo. Ilan beses taning kelinwan, tinalikuran natin siya, hindi natin sinunod yung kagustuhan niya, manasakit siya po yung Gino. Pero, tutok ng lulugod. Lamin niya po yung puso na, makapadurot siyang suksok. Manasakit siya man, sisigiya pa mo rin king kayang pamaglugod kaya katabo. Kahit ilang ulit natin siyang saktan, hindi niya tayo iiwanan. At maging sweet niya, magpakailanman. At matapang ang kanyang pagmamahal sa atin. Kasi kaya niya tayong ipaglaban hanggang kamatayan. Yung lugod na po ng ginuta mo, mamapi. Nilalablab, mamatdaing paliin na ning lugod na bistaman dakalang mga payit akaranasan, experience na. Pauli tamo, pauli da rin kasalanan tamo, kapamilatan daretang kaya katamong pamaminto kaya. Sana, ito po yung aga na katamo. Ito po yung challenge tamo. Sana maging kapuso tayo yung ginuta mong Jesus. Daranasan mo maning payit, ing masabal at malasakit, mo pagkait. Parte na ning lulugod, ing manasakit. Pero, sana yung puso mo, sasara. Uling ing saradong puso, aluguran, ing kaparang tao. Ing makabuklat na puso, puso yang sagrado, kapuso yang apong Gino.
Amen. Palakad ko po. Ipasyagdahin kaya katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipangmayupayang tupo. Lina lang king banwat yato, at kang Heso Kristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengaglig yung upayan ng Espiritu Santo, nibait ka Santa Mariang Birhen, linasa lalo ng upayang Poncio Pilato, nipa ako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete. King Katlong Aldo, sinubliyang nebie, pepeta sa banwa, makaluklok wananin Diyos, igpang mayupayan tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, banukum ka rin mabi ang pong mga mate. Sasalpantaya ko King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak din Santo, King Pangapataw da rin kasalanan, King Pangasubirang miding nete, at King Bie alanganga. Amen. Pakamalan kong kapatad, manalangin tamo King Ipa ning pakalulu at King Diyos ning sablang pamamatula, ang mibuklat para kaya katamo King puso ng Jesus karing alananggang tibandyaning lugod. Nga tamong sumabi kaya, puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para king banalaigpa, para kareng obispo at ding sablang pastol, ding kaladwa. Masigasigla sanang magobra para king pag-aryaning Diyos, keti king yato, kambening maragul alugod at lubusan, apamagtagulaling, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para kareng sablang pari at para kareng sablang reliyoso, ikonsargada sana, ing kabilugan dang biye, king sagradong puso ng Jesus, ing sentro ng dibinong lugod, ami katawan tao, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para kareng kekatang pamilya, bangding sablarang galame, akwarang atalos, ing lugod ng Jesus, king balang metong karela, ang mabibiela, king tune lugod, at pamanatindi, king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para kay katamong ngan makatipon keti, king lugod ng Jesus, batamong akantam ing tetagan, sumisi kareng kay katamong kasalanan, at akit ing lugod, bang gawang kapamarian, para kareng palpikasala, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Ngeni adwantamo ing sarilitang kapagnasan. Oy, pangatsubanwa, sinugat miyang puso ng Jesus, akekang anak, dapat pagdala na king kapatawaran at grasya. So, pan mo kaming patutuking pasalamat ming lugod at gawang kapamayaran para ka rin kaya kaming kasalanan. Kapamilatan na naman ng puso ng Jesus, aanak mo at ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan na saning Ginoo, tindahong karinggamat mo,
King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginulawen ming puso ng Kristong kaya kang anak, amit mong lugod kaya kami. King uli ning kayang lugod, tatanggapan me iting Eucharistia at patawaran mula rin kaya kaming kasalanan. Itiadwan me kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman atilya kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Iyat na yorem puso yo. Makayat nano king Gino. Pasalamatan taya ing ginu a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid ing pasalamatan takang parati at numan ka rin o ipa Diyos king alanang at lubos mayupaya kapamilataning ginumi. Ing lugod ng dakila, ing meging dalan para idawon na ing kayang sarili, alang-alang king kaligtasan mi, inya mitas siya makapako king krus. Iba't king tagilira na ametandus king sundang, minagos ing daya at danum, at kapamilatanan niti, mayayaninagya ing kayakang iglesia. Ing iglesia mo, yapining meto yato, at tinanggap king puso na ning kayakang anak, pusong pagsakdalanda ring tao, paulining lugod na. Ulinita kang bering koro ding sablang anghel karin banwa. Daralit ming kaya kaligaya, layon makyabe kami king alantong ng dang pamamaya kapurian kaya ka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banalo, ipa, ikay, panibatani sa blang kabanalan. Uli nita, pagparalampo mi, pabanalan mo larating ayon king espiritu mo ban para kaya kami malyalang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Mayuyami daon kusang lugking pamaylas at kamatayan kinwaning tinape. Pasalamat siya kaya ka. Piraso ne, binyan na ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan kananye. Iting ka na akong katawan na midaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni nga punan kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti. Iting kalisin ka na akong dayaning bayo, at alan hanggang tipa na mibubu para kaya kay para ka ring dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasal pantayanan.
Yangeni, gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyoblin ang nebya ning anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapin ning dieting kalis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, ikaming ansanang ni sulusulo, king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami, anting metong ning banalay espiritu. Ganakan me o ipa ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yatuban migarapya king lugod kambe ng Francisco ing kaming Santo Papa, Florentin at Pasiano di kaming obispo at di sablang pari. Ganakan mula na madikapatad ming pepay nawan at maninayang subling niye at di sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kayangan, gawan mo kayangan, karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen tuning Diyos, kayabe ng Jose kayang esposo, kayabe ring apostol, at di sablang santo, at tinupad king malmong kaburian. King kaya kabaning panahon puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayan tutukagom ning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Ngayon manalain tamit mong kapanaligan at lugod king ipa karingamanong tiro na ning ginutang Heso Kristo. Anting pamatawad ni kareli kasala ke kami emoke paisawang king tukso nunay kabusking Ikabos mo kami ginuking sablang marok. Malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopaning kaya kang pakalulo. Parati kay mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami. Kambeni maligayang kapanaligan. King panyatan ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka kayaryan at ikalubayan. At imigaya manggamang na kinarangan. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Ginu, mo sana babalik gandi kaya kaming kasalanan. Nune, lawan mo yung kasalpantayanan ni kaya kang iglesia at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo. Ika mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. Kapayapan ni ginuman at sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Ipakitaan mi kakametong tamking kapayapan.
Ngayong ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan na ningyato. Mapalad rin mayas makisulo king apuna ning kordero. Gino, eko matampang tanggap keka, dapat iagkas niya ing amano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may king sablang bagi, at pag nasan ko, intanggapan da ka. Dapat pauli na ngining pinandit, era ka atanggap king sakramento, umi ka mo man espiritual kining puso ko. Kaulan da ka, bala mo mawari, at yuka ka rin, at pakisan metong king lubusan ing sarili ko kaya ka. E mo sana pa yung tulot kapilan man ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Please kneel. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. Talakad kayo po. Manalangin tamo. O ipamingmiglalang katwana kesanang lugod niting sakramento. Ilapit na kami kang Kristong kaya kang anak, at sa upa na kaming makakilala kaya karing kaparaming tao. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natilya kaya kayo. At keka ang timorin. Manalangin tamo. O malugod aapong mamakalulo, pisyag mo kambening banala krus ingalang kupas alugod mo king balen a iniwi mo. Pakiramdaman niyo po ding panigapo at panalangin din balang metong kaya kami. Ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryo ning karelang kasal, maglakbe king aluwang lugar, ding magboard exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalubya po ing kayadwa na nalalapit ding manika po kaya kayo, at tanggapan dang mit mong kapasalamatan, ing kalam na ating utang alub ababalikan kaya kayo. Bendisyonan niyo lang naman, ding imahen, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesen ning lugod na kaya kayo. Kapamilataning bendisyon iti, aga nakadasan na ing pangako daking binyag,
na ika mo kabud ing karelang luguran at suywan anting Diyos, manggaman King alanangga. Amen. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. Apo mamakalulu. Pakaluluan mo kami. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misang midaw ne, umera kayong kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pabak po kaya kayo. Maya pabak po, among.